¿Cómo aliviar la tos naturalmente? ¿Y la gripe? ¿Sabías de los grandes beneficios que tiene el tomar el té de hojas de guayaba? Bienvenidos a mi canal, soy su amiga Mita. Para preparar nuestro té vamos a utilizar 8 hojas de guayaba. La vamos a poner a hervir en medio litro de agua durante 5 minutos. Una vez que hirvió durante 5 minutos, nuestro té ya está listo. Tomando 2 tazas de té de hoja de guayaba te ayuda a aliviar la tos, ayudándote a aliviar el malestar de pecho y garganta. Te ayuda a fortalecer el sistema inmunológico. Es antioxidante, te ayuda a reducir el colesterol. Protege a tu corazón. Es astringente, esto es, te va a ayudar a eliminar las bacterias que se acumulan en tu lengua y provocan el mal aliento. Para tener un aliento fresco y agradable, vamos a utilizar una taza de té de hojas de guayaba. Vamos a hacer buches hasta terminarnos el té de la taza. O también vas a agarrar una hoja de guayaba y la vas a masticar como si fuera un chicle. La vas a masticar por algunos minutos y después la tiras. Y de esta manera vas a obtener un aliento fresco y agradable. Si padeces de dolor de dientes, mastica de 1 a 2 hojas. Por su efecto analgésico, te va a ayudar a quitar el dolor. Si tú eres de las personas que vives estresada, toma de 1 a 2 tazas de té. Esto te va a ayudar a relajarte. Llega la noche y no puedes dormir, padeces de insomnio. El té de hojas de guayaba tiene un efecto sedante. Te va a ayudar a conciliar más rápido el sueño. ¿Sufres de cólicos menstruales? Toma 2 tazas de té caliente sin azúcar. Esto te va a ayudar a desinflamar y a quitar el dolor. ¿Tienes problemas intestinales? Si padeces de dolores de estómago, náuseas, diarrea, indigestión, toma 2 tazas de este té para quitar los dolores intestinales. No le vas a agregar ningún tipo de endulzantes. Si su niño tiene tos o gripe, le puede dar media tacita si tiene la edad de 1 año. Si la edad del niño es de 5 años, le puede dar 1 tacita. Un adolescente y un adulto 2 tazas al día. ¿Por cuánto tiempo se lo van a tomar? Hasta que las molestias hayan desaparecido. ¿Por cuánto tiempo es recomendable tomarnos el té? Para reforzar el sistema inmune. Lo podemos tomar diariamente durante 15 días. Podemos descansar 15 días y lo podemos volver a tomar. ¿Qué cantidad es recomendable? Tomarnos de 1 a 2 tazas diariamente. El té de hojas de guayaba tiene un sabor agradable. Les va a gustar. ¿Ya vieron los grandes beneficios que tienen las hojas de guayaba o el té de hojas de guayaba? Gracias por darle manita arriba y compartir este video. Hasta pronto, su amiga Mita.